Non, mais... Non, non, non. Alors, politique française poule. C'était mieux. Il y a une insulte possible. Qu'il y a à l'agence de presse de la délégation, c'est que, pour moi, positif. Emporter instantanément un bon d'achat. Les fameux 36. Je vais mettre les décos dessus. C'est ça. Rapide et le Je comprends bien que... De lampadaire. Donc on vous remercie et un artiste surtout évanouir également. de toutes les connexions. Yeah.